Yuikawpuai boruak ah ti campaign thusimnak ah Salai Lal Than Cuang kum kim lo, a tling thei cuang lo ding timi thu thawi pehpar in a simmi ah Lal Than Cuang in commission yung ah a lo ṭaing ti kan thei i, himi thu ah ziangtin ha hotu lam thawn, commission yung lam thawn nan rel dan ziangti vekin ha si? Commission zung thawn ṭha tein kan rel i, a ṭaing khalah khan, a ṭaing sa khalah khan thu theih sualmi ti ṭaing kha si rengreng i, cun keimah khal in Pa Lal Than Cuang hmin khal, a hman lawng midang hmin khal i ka rel dah lo i, a chikhan upadi kha Wanzi Chuk le Taing Wanzi pawl kha kum 35 a kim ngeingei ṭul. Mah lawngte kusale kha cu 25 nan cuh thei. Mah lawngte Taing ta Wanzi si dingah, cabinet si dingah 35 kim a ṭul a si. Amah lawngte Taing ta Yuya kusale cu 35 kim lo khal le a shawhpawh thei si timi kha Sizungyi kan neihnak ah, hawpiopuai kan neihnak ah, thusuhnak a ummi ah upadi ka sinpiahmi kha khati zawibul pak hmin hman ka rel lomi si ruangah mi kha cu commission khal in khatlam khatlam an run ti tikah cun Pa Lal Than Cuang khal in a zizu ding i a run ṭaimi khal a si lo, theih sualmi le hnu um nawn lo dingin ti a run ṭaimi si. Cu ruangah commission committee khal an zoh tikah hi cu ziang ka lo le, tiin tu hnu lamah thubuai um nawn lo dingin khatlam le khatlam um au ti khan thu in rem si bik ko a. Cule ti mipi hnen khal i kan theih phahphah mi cu khualak titi khalah ti. Cun hrekkhat pawl khal i an simmi cu CNLD CAM candidate Pa San Thawm Thang in Salai Lal Than Cuang hi a kum a kim lo i nan hril khal e, a lak men a si, a kum in a ṭuan thei cuang lo ding timi kha Pu San Thawm Thang in a sim ṭheu timi kha khualak khalah kan rak theihmi a si. Himi ah teh na rak sim ṭheu ngaingai maw, ziangtin ha himi ah hin? Cucu bulpak hmin in cuti vek kan hril ruang a lak lo ding ti khal ka thei ko i maw? Cun a chikhan upadi sung khalah Taing ta Yuya kusale kha cu Wanzi a ngah theihnak dingah shawhpawhpi ya me ti khal a um ka thei ve ko e. Amah lawngte amah hmin si lo i ka relmi cu kum 35 an kim lo a si le Wanzi Chuk in Tamara hnen a ṭinpia ding i cumi ah an shawhpawh sak a ṭul i an shawhpawh ding zat hi zet pai maw, lah pai maw, hnip pai maw ti khal ṭihcia upadi um lo. Cu ruangah a kim lo a si le malte pakhat cu pathama a sinah a shawhpawh theihnak ding i ṭaimin cu a ṭul ding timi cu upadi ka sinpiahmi si. Cumi ah Pa Lal Than Cuang hmin khal ka rel lo, zawi hmin khal ka rel lo. Cu ruangah tunain kan kusale lakah kum 30 hman kim lo in ka thei kan naupa pakhat hman a um a si. Cumi hman kha a hmin ka rel cuang lo i maw? Upadi kha ka sinpiahmi kha piamphet kan ti mai ke te, party dang in khati kanmah in relsiatnak ding in pukkhatnak men si ting ka zum. Ok. Netabik ah tio. A si le tuna Salai Lal Than Cuang thaw hin buainak nan nei kan ti men ke ol zong cun thuremsak nan ṭul ta a si. Cumi khi vung si, a si le amah hi rak tling sehla teh Wanzi Chuk, Chiya Wanzi cu a ṭuan thei ngai kem? A ṭuan thei ngai le ngai lo cu chikhan upadi ah cun a ngan ko i cu. A ṭuan kum sawm, Taing ta Yuya kusale cu hriltlin a si le Wanzi ah kum 35 kim cun zianghman thubuai ṭul loin Wanzi Chuk in Tamara hnen a ṭinpia ding i Tamara khal in ṭhinṭhin siasia kan ti kai cu te, piahtana um lo si le cu Wanzi Chuk kha a pek ngeingei, ei, sorry, Wanzi a pek ngeingei ding ti a um. Cu ruangah a kum an rak kim lo si le cu khami ah khan cun zui ko, a zui ka, kan hril ni cia i 35 an kim lo le cu malte cu hniawk ding cu an nei hrimhrim Wanzi ngah ding ah maw, shawhpawh ding talin Wanzi Chuk ah maw, ziangtin ah maw, Wanzi sinah si maw, suinui hmaisak cu a ṭul hrimhrim ziangah ti le 35 an kim lo ruangah shawhpawh ding le ding lo kha pakhat step khat cu a nei timi kha ka rel duh i amah lawngte cumi ruangah Wanzi a ngah lo ding tla ka ti lo i cun Wanzi a ngah ding ti tla ka ti lo, an shawhpawh i an ti ahcun ngah thei, ṭuan thei ko e. A Wanzi le Wanzi lo za thu ahcun maw buai ding um lo e. Ok. Cucu upadi na nganmi vek si. Ok, lungawi. A dang sim bet duh nei maw? Sim bet duh hun ti le mah hi vek hi pakhat le pakhat in keimah khal nasat zetin ka hmin sal rori in ṭhuai maw? Nei ngan zia si. Cumi ah Keimah ka hminsiat theinak ding, kan tlak theinak dingah kephehnak in hawlmi a si. Himi cu nainganzi si ruangah ka ti men i kei cun. Cuti vekin pukui i midang huat ding le midang hminsal i va tinak khal hi ka neih ka thei dah lo i maw? Cun mi in ti khal le ka duh lem lo. Cu ruangah Pa Cuang khal in, Salai Lal Than Cuang khal in a thu theih dan a hman lo ruangah rak timi kha cu ka pit ka ṭin cuang lo e. Cu ruangah cun himi vek ah hin ṭha tein thu a fel zo i keimah khal in commission awkṭha khal in hmat lawng pakhat in a rel paing khuan upadi sinpiak khuan a nei vekin a sinpiak a si, cumi cu khat lam an rak theihthiam lo ruang si ti khal in sinpiak i. Cun ti tan i hawpio puai ka tuahmi tla si lo, a mi phi i in suhmi si ruangah upadi cu kan sinpiak a ṭul cu timi te kha bulpak ah huat awknak zianghman um cuang lo timi kha ka rel duh si, lungawi. Pakhat te aw, upadi na vun ti ruangah sawpaw yami ti si khaw ti, ṭhumsak ding a ti si khaw. Cumi ah kha tainpin ṭul na timi ah khan ziang upadi hrawngah si pei tainpin na ṭul salnak ding? A sawpawtu ding kha wanzi chuk in tamara hnenah wanzi si dingin a ṭinpiak ding i ti aw. A rak sawpawtu ding kha tamara in maw a sawpaw ding, wanzi chuk in wanzi pe dingin a ṭinpiak ding tikah kum kim lo a si i ziangtin hi kan sawpaw thei mi an hni awk ṭul si. Cumi ah tamara in a kim lo khal a si, tainta ya ku sale cu sawpaw ding si ruangah ka sawpaw ding a ti si le khami te kha a sawpaw thei lo, ziya wanzi a ṭuan thei lo, ṭuan thei ti rak lam si loin khami step pakhat te kha cu va ruat ding a um tiin ka rel. Cun cumi khalah hawpio puai ka neihnak khalah zawi bulpak hmin hman ka rel lo i, asinain cumi te cu kum an rak kim lo khal si le pacang wanzi hman ṭuan tum cun khami piahtana cu an paltlang thei thluh ko ding i wanzi cu an si ṭheh ko ding tiin ruat mai uh ti tiangin ka sinpiak a si. Cu ruangah kei in ka relmi kha bulpak si loin upadi ka relmi si. Hnit chauh, hnit upadi na ngan vekin khami upadi ka sinpiakmi kha si ti kha ka rel duh. Ok, lungawi. Ok, yuko puai thawi pehpar in ti, CNLD CAM candidate Pu San Thawm Thang in Lal Than Cuang cu kum a kim lo ruangah wanzi, Chin ya wanzi ṭuan thei lo ding tin a sim ruangah Salai Lal Than Cuang in commission zung ah a ṭaing ti kha kan rak thei. Himi thu ah ziangtin ha, ziang ruang i ṭaing ha, ziang ti vek ha si ti kha zaangfahten in sim fiang thei kem? Awle. A hmaisa cun zo in rel ti kan thei lo i ti. Khuavek, khualak lengvak ah hin a tam lutuk i Lal Than Cuang cu nan vote khal a si le kum 35 kim lo ruangah wanzi a ṭuan thei cuang lo ding nan vote khal le a lak men a si ding tiah mipi pawl vaivuan ṭheh in, laklawh ṭheh in Lal Than Cuang cu kan duh nan si aw, a va poi ve aw ti vek thawmvang kha a rak um. I thuhla kan vun zing zoi tikah mi pakhat tla a bul hmin i kan va kaih ngahmi um. Amah rori sim. Ziangah na sim kan ti, aw, ka rak thei lo ruangah a si ti. Ok, na thei lo si le cu, tu cu khatin rak sim nawn hlah aw. Mipi an vaivuan ṭheh, mipi rinsanmi na si. Mi meimei simmi cu poi lo, tiah kan rak sim dah. I cumi ah kan vun zing zoi leh tikah amai thusim lawng si loin mitu in timi candidate pakhat rori in cutin a rel a si an ti tikah kan mang a bang ṭheh. Ai, ziangtin candidate rori a rel cu kan ti. Candidate pakhat le pakhat cu cutin rak sim aw hlah vun ti lawk mai kha nei ngai i si tikah pakhat le pakhat thil ṭha lo kha a ra suak thei kan rik ruangah khami zan i thusimtu kha, thusim lai rak ngaitu pawl kha an va sut sal i a rel ngaingai maw kan ti, rel a si an ti ruangah, Yuko Puai Commission hnihhnai committee timi kha um cu, thudik lo rel pang a si le sisat hnihhnainak ding pawl committee um ruangah cumi hnenah a thu kan thlen hi. Zaangfahten hi kan Yuko Puai ding le a nai tuk thlang si i mitin hnenah le kan phisin cawk nawn lo. Mipi hmuahhmuah in le hnenah kan va sim thei si lo i, hi i thu hi sim nawn lo dingin, kum thuhla hi dik lo tak i rel nawn lo dingin in rak simsak hram aw, tiah Yuko Puai Commission i hnihhnai committee ah kan va thu kan thlennak san sawn a si. Hi kan hek i thawng kan thlak ding, ralkap kan sim ding ti vek lam a si lo. A san cu kanmah te kan hnih awk si le cu minung ti cu thin tawk lawk mai um thei i, thil ṭha lo tiang a suah thei ruangah i upa pawl in rak hnihhnaisak hram seh tiah upa pawl hnen i thu kan rak thlenmi si. I kum thuhla te a ti. Ok. Cu tuisun ah thu an lo rem kan ti kai cu ti. Cumi a si tikah Election Commission lam in ziang ti vekin ha an lo hnih dan? Aw, cumi thu ah khan, kum thuhla ah khan hi anin a hmin ka sal lo in ti. I kei nin a hmin, ka hmin na sal, sal lo e ti buai ciamco kha kan tummi si lo. A rak tuah zo ciami kha i dem tummi si lo. Tuihnu hi ni malte lawng a tang thlang rak ti nawn hlah, rak sim nawn hlah te kan sim duhmi kha si ruangah a hmin ka sal lo ho kho. Thu in rak sutnak ah a kum kha ziangtin ha in ti, a kum cu a tling tla si men thei, ngah lo tla si men thei ti ka rak timi ho kho tiah a sim le sal. Cule amah commission pawl khal in, okay, ziang kha lo le, Pu Lal Than Cuang i a duhmi ahcun kum thuhla hi rel nawn lo lawlaw la a ṭha ding. A san cu anih khal hrilawknak ah a fit ruangah, a ngah an ti ruangah commission pawl in an sian zomi si i, cumi a siangtu pa pakhat i hrilawknak thuhla thawn pehpar uh i mipi thinlung cawkbuai lonak dingah hi thu hi rel nawn hlah tiah in hnihsak i, nangte cu te na lungkim maw in ti, kei khal in ka lungkim ko. A san cu dan hrampi a felfai te kan siar a si le cu, ziah hrang i wunci ṭuantu ding hi cu cozah i kum bikhiahmi kha ṭhumsak ding ti felfai te na ngan. I, cumi ah cozah in kum bikhiah ṭhumsak ding an timi cu kum 35 a si cu, a ṭhumsak dingmi cu. Kei ka kum hi kum 34 si. Na kum ahcun kum 35 ka kim ding. In ṭhumsak ding ciocio ah, thum nga si, thla khat maw ṭhum ding, ni khat maw ṭhum ding ka thei lo ti vek men kha cun mipi hrangah an vaivuan ṭheh. Amah cun ka hmin cu sal lo nain a thusuttu pawl in ka hmin sal i thusutmi si cu. Cutikah a phimi kha a lulun, keimah i thu phimi thotho a si. Mah lawngte cumi parah buai ciamco ding kha ka si lo. Leh hnu ahcun ka hmin an sal khalah, sal lo khalah kum thu kha ciang lo pi in mipi thluak vaivuan dingin ti thil cu thudik ciangcio khalah mipi vaivuan dingin dan hrampi hmang i a bumawk zawng i hmang lo ding kha a si bik mai. Cucu amah khal cun hi hnihnai committee pawl hmai rori ah hi kum thu ah hin cun ka rel nawn lo ding a si ti i thutiamnak a nei cia zo ruangah kannih khal kan lungawi tawk mai i, a hlan i a rak sim cia pawl mipi vaivuanmi cuangah cu kum 35 a kim si lo i ziangtin saw ti vaivuanmi tal kha tu hi media i si te sin mipi in an thei a si le cu, kei cun ka duh tawk mai ko si. A san cu tu ahcun in vote ding le vote lo ti cu thinlung ah an rak botcat ṭheh zo. In rak vote duhtu hman khan ka kum ruangah an dukdul phahnak ruangah in vote duh lotu hrangah cun tui ka va ti ruangah zianghman ṭangkainak um cuang lo nain in rak vote tumtu, in rak ṭhauhkhantu, in rak ṭanpi em emtu mino te pawl hrang khalah kha seihna ciahnak si cu. Aw, na hak mino pawl hrangah cun hmun um lo si maw ti thinlung lut pang ding kha ka phang. Cuti si lo. Dan hi vun rel ding ciocio ahcun ṭhumsak timi kha kum ziat tiang ṭhum ding ti kha a um lomi si. Hi hrilawk theihmi cu kum 25 si. Curuangah hiti common sense te kan ruat a si le cu kum 25 tiang hman kha ṭhumsak ṭulmi thil a si. A san cu hi a wunci hrangah midang va hril bet theih lo. Mipi hril tlinmi lawnglawng kha wunci siter tengteng dingmi thil a si sawnmi kha. Tu cu kei a thum li kim i hnakum i thum nga kim ding hman kha thusutnak ah khan ciang lo ding i, vaivuan ding i, thusutnak le thu phitnak ah khan khai thu kha rel nawn lo ding in ti kha a si bik mai. A san cu mipi kan vaivuan tuk cu. Ok, cuti si, tuisun ah hin kum thuhla ah Election Commissioner in an lo ti fel sak maw? Election Commission pawl cun kum thuhla hi kannih ti fel ding si lo an ti. Kannih kan hna cu i palai tling thei maw tling thei lo zoh kha si. Lal Than Cuang hi palai dingah a tling a si in ti. Curuangah palai dingah tling ding i palai dingah hril fel theih si. Palai ka tling ding, kum 5 sung palai ka si mai. Cumi ah cozah in khan maw khan lo ding ti kha cu cozah run ṭuantu pawl i hna a si i, cui cozah run ṭuantu pawl khal cun dan hrampi vek thotho in zoh ding. Curuangah cui dan hrampi cu commission cun simfiangnak in nei lo. Ok. Pu San Thawm Thang in le a hmin in thu ka rel lo, cu vek ka sim lo a ti. Nannih in le tatti a ṭhauhṭha kan nei candidate pakhat hnen i si rori in kum kim lo ruangah wunci ya wunci a ṭuan thei lo ding ti nannih in le tatti a ṭhauhṭha nan neih fawn. Pu San Thawm Thang in le cu vek ka ṭong lo. A bulpak khal ka sal lo. Mipi theih sualmi men a si timi a rel ve lala. Cumi a ziang ha rel duhmi nan nei? Cumi ah khin cun court i khing aw kan si lo ruangah kan man kan si phoih. A san cu kan duhsan khal kha na rel a si, na rel ruangah thawng kan lo thlak ding ti lam kha si lo. A rak relmi kha rel nawn hlah seh timi kha kan duhsam kha si ruangah khati run rel tikah tette kan ko ko nain na rel a si ti kha kan ti ciamco lo. A san cu tui commission hnihnai pawl khal kha ṭaya zung an si hrih lo. Ṭaya zung thleng lo ding i phisin thei le rak phisin saktu ding an si ruangah kannih khal kha ṭaya zung thleng ding ding i mi siatnak tuah ding tengteng kha thinlung kan neih lo ruangah khai amahte a phelawknak i a hmanmi kha cu phelh kan siang ko, phelh kan awi ko. A san cu amah kan rek tum si lo. Amah in rekmi te in phelh kha kan duh sawn ruangah amah in cumi si in tuihnu lamah cun khai thu kha ka rel nawn lo ding a ti tak ah cun kan lungawi mai. Ziang a rel vet duh nei maw? Aw, cumi ah simfiangnak in nei lo kan ti rualrual ah khan commission cun dan hrampi simfiang ding kha an mai hna si lo i, annih hna cu zawm a thei maw, zawm a thei lo ti check ding kha si. Curuangah zawm a thei a si i, curuangah zawmawknak thuhla ah cun mipi vakvai ding le mipi thluak buaibai ding i ti nawn lo ding kha an thu in cahmi kha a si mai ti. Mah lawngte cumi ah dan hrampi ah keimah i dan rak siartu dinhmun in, kan zawmawknak dinhmun in sim bet duhmi cu a cozahpi cun Zuam awknak dingah kum 25 an awi i, curuangah a si ṭhum ding timi dan umnak san. Kum 35 lawng zuam an awi sehla ṭhum ding timi hman kha a ṭul nawn lo. Sinain kum 25 te zuam in awi i, cule wunci dingah cun kum 35 a si ruangah a si ṭhum ding timi dan an tuahsak. A cumi i ṭhum ding hmuahhmuah i a nai bik kum 34 Lal Than Cuang hman kha a tling kha le ngah thei lo ding le ngah thei ding vek lulu i mipi thluak buai ding i rel kha cu umzia nei lo a si i, keimah i ka ṭuat dan men ah cun kum 25 pawl hman kha ṭhumsak ding an timi kha cumi ding hrang a si ruangah keimah in rak vote duhtu pawl hrangah hitawk ihsin media ihsin ka rel duhmi cu nan lung rak vaivuan duh hlah uh. I mipi hrangah riantu ding ṭha i in ngai si le cu ka kum thu hla cu zianghman phan ding a um lo. Ṭhumsak ding timi cozah danpi in felfai te dan hrampi a tuah hnu hnu ah cun a duh le ṭhum, duh lo le ṭhum lo ti vek kha thuphan men si. Dan hrampi in ṭhum ding a timi ah a duh le ṭhum kei, duh lo le ṭhum lo kei ti vek theih kha si lo. Dan hrampi cu zokhal i thlun thluh ding a si. Thlun lo si le ralkap pawl in meithal thawn an kil ṭhepṭhep. Curuangah ka kum thu hla cun zianghman buai hlah uh, zianghman rak thinphang hlah uh, in rak duhsaktu te le in rak vote pitu te, in ṭanpitu te pawl kha tuini ah media ihsin ṭhasin le Yuikaupuai Commission hi nai pawl in ṭhasin mipi hnen ka sim duhmi cu, in rak ṭanpi dan vek kel te nan tha phoih lo tein in rak ṭanpi hram uh. Nan vote dingmi cu nanmai hna a si. Nan vote tlin hnuah wunci sinak va lak ding cu keimai hna in ret ko uh. Dan hrampi in in sianmi thil a si ti kha ka run sim fiang duh a si. A lungawi. ကျွန်တော်တို့ကတော့ ဒါ ဒီ ဆုံးဖြတ်ပိုင်ခွင့်တော့ မရှိတဲ့အခါကျတော့ ကာယကံရှင် နှစ်ဦးနှစ်ဖက်ပေါ့၊ နှစ်ဦးနှစ်ဖက်က သဘောတူညီချက်ကို ရယူတဲ့သဘောပါ။ အများပါတီကိုယ်စားလှယ်တွေ နောက် ဩဇာတိက္ကမရှိတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များ ရှေ့မှောက်မှာ ကျွန်တော်တို့ သူတို့နှစ်ယောက်ရဲ့ အငြင်းပွားမှုကို ပြေလည်အောင် ညှိနှိုင်းတဲ့သဘော ဖြစ်ပါတယ်။ အခု ဒီတန်းမှာတော့ သူ စွဲဆိုတဲ့လူကလည်းပဲ သူ မနစ်နာအောင် ပြောပြတာပေါ့နော်။ အစွဲခံတဲ့လူကလည်းပဲ သူပြောတာတွေ ဥပဒေနဲ့ ညီတယ်လို့ ပြောတယ်။ သို့သော်လည်းပဲ ကျွန်တော်က ဘာပဲပြောပြော နှစ်ဦးနှစ်ဖက် တရားရုံးစခန်းတို့ မရောက်အောင် အပြောခံတဲ့လူကို ပြောတဲ့လူက နောင်မပြောပါဘူးလို့ ကတိပေးတာပေါ့နော်။ ကတိပေးလိုက်တဲ့အတွက်ဆိုတော့ ဟိုပေါ့ ကျေတဲ့သဘောပေါ့။ သူတို့နှစ်ယောက်က ပြေလည်သွားတယ်ပေါ့။ ပြေလည်တာကို ကျွန်တော် မှတ်တမ်းတင်ပေးလိုက်တယ်။ ဒါဆို ဒါပြီးသွားတာပေါ့နော်။ အားလုံးက အပေါ် တရားရုံး ရဲစခန်းတို့ မရောက်ဘဲနဲ့ ပြေလည်သွားတာပေါ့။ ကျွန်တော် ကလေးမြို့နယ်အနေနဲ့ ပထမအကြိမ်ပေါ့၊ တစ်ကြိမ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါ ဆောင်ရွက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကတော့ ဒါ ဒီ ဆုံးဖြတ်ပိုင်ခွင့်တော့ မရှိတဲ့အခါကျတော့ ကာယကံရှင် နှစ်ဦးနှစ်ဖက်ပေါ့၊ နှစ်ဦးနှစ်ဖက်က သဘောတူညီချက်ကို ရယူတဲ့သဘောပါ။ အများပါတီကိုယ်စားလှယ်တွေ နောက် ဩဇာတိက္ကမရှိတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များ ရှေ့မှောက်မှာ ကျွန်တော်တို့ သူတို့နှစ်ယောက်ရဲ့ အငြင်းပွားမှုကို ပြေလည်အောင် ညှိနှိုင်းတဲ့သဘော ဖြစ်ပါတယ်။ အခု ဒီတန်းမှာတော့ သူ စွဲဆိုတဲ့လူကလည်းပဲ သူ မနစ်နာအောင် ပြောပြတာပေါ့နော်။ အစွဲခံတဲ့လူကလည်းပဲ သူပြောတာတွေ ဥပဒေနဲ့ ညီတယ်လို့ ပြောတယ်။ သို့သော်လည်းပဲ ကျွန်တော်က ဘာပဲပြောပြော နှစ်ဦးနှစ်ဖက် တရားရုံးစခန်းတို့ မရောက်အောင် အပြောခံတဲ့လူကို ပြောတဲ့လူက နောင်မပြောပါဘူးလို့ ကတိပေးတာပေါ့နော်။ ကတိပေးလိုက်တဲ့အတွက်ဆိုတော့ ဟိုပေါ့ ကျေတဲ့သဘောပေါ့။ သူတို့နှစ်ယောက်က ပြေလည်သွားတယ်ပေါ့။ ပြေလည်တာကို ကျွန်တော် မှတ်တမ်းတင်ပေးလိုက်တယ်။ ဒါဆို ဒါပြီးသွားတာပေါ့နော်။ အားလုံးက အပေါ် တရားရုံး ရဲစခန်းတို့ မရောက်ဘဲနဲ့ ပြေလည်သွားတာပေါ့။ ကျွန်တော် ကလေးမြို့နယ်အနေနဲ့ ပထမအကြိမ်ပေါ့၊ တစ်ကြိမ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါ ဆောင်ရွက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဥပဒေထဲမှာရော ဒီလိုမျိုး နာမည်တပ်ပြီးဖြစ်ဖြစ် ဒီလိုမျိုး အခု တိုင်ကြားထားတဲ့ ကိစ္စအတိုင်းပေါ့နော်။ ဟုတ်ကဲ့။ စွပ်စွဲတာတွေရလား၊ စွပ်စွဲပြောဆိုတာတွေရလား၊ အသက်အနေနဲ့ပေါ့နော်၊ စွပ်စွဲတာတွေရလား။ အသက်ပိုင်းခြား။ ဟုတ်ကဲ့။ အသက်ပိုင်းခြားတာတော့ သူက ဘာပဲပြောပြော ဒီ ပြည်ထောင် ခရိုင်ရွေးကောက်ပွဲကော်မရှင်ကတော့ ဒါ ခွင့်ပြုပေးသားဖြစ်တဲ့အတွက် တိုင်ကြားဖို့ကတော့ အဆင်မပြေဘူးပေါ့၊ တရားဝင်မှုတော့။ သို့သော် နောက်ကြောင်းကို ရှေ့ဆက်သွားမယ့် အာဏာပိုင်အဖွဲ့အစည်းဖြစ်ဖို့ကိစ္စကျတော့ သူတို့က ဥပဒေသီးခြားရှိသွားတာပေါ့။ အစိုးရအဖွဲ့ဥပဒေအရ သွားဆောင်ရွက်တဲ့အခါမှာ အဲ့ဒါကို ကြိုပြောတဲ့သဘောပေါ့။ ကြိုပြောတဲ့သဘော။ ကြိုပြောလိုက်တဲ့အခါမှာ နည်းနည်း နားကြားလွဲသွားကြတာပေါ့နော်။ အထင်မြင်လွဲကြတာပေါ့။ အမှန်တော့ ဒီ အခု ရွေးကောက်ပွဲမှာတော့ လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်လောင်းတစ်ယောက်အနေနဲ့ အရည်အချင်းပြည့်သွားပြီ။ ဆိုတော့ ဒါပြောဖို့တော့ မလိုဘူးပေါ့နော်။ ဒါပဲ အမှန်တကယ်တော့ ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ သူတို့ ရွေးကောက်ခံပြီးတော့ ဝန်ကြီးဖြစ်တဲ့အချိန်ကျလို့ရှိရင် ဒီကတော့ စဉ်းစားရမှာပေါ့နော်။ သူတို့တော့ ဒီ သူ့ဥပဒေနဲ့သူသွားမယ်လေ။ ဒါတော့ ဟုတ်ကဲ့ပါ။